Cia. Cia, Jack. Terus, sadiki le. Cia. Ya, stop, stop, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Apa kabarmu, Tin? Kabarku luar biasa. Mantap. Dan biasa di luar. Kalau so bagitu, dorang bilang aman. Ada dia. Ada dia punya kalau so bagitu. So aman, so nyaman. So aman, so nyaman. Pokoknya hari ini, setiap hari, setiap hari torang ciptakan tu suasana aman, nyaman, dan damai. Dan damai. Hari ini so tanggal 6. 6. Hari ke-6 torang pe sudara-sudara umat muslim menjalankan ibadah puasa. Betul sekali. Selamat menjalankan ibadah puasa. Ya. Semoga amal ibadah diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, amin, amin. Tetap kuat, tetap diberikan kesehatan. Amin, betul itu. Iyo. Pagi-pagi torang, apa, merasakan suasana yang dingin-dingin empuk. Karena cuaca saat ini mendung. Sadiki somu-somu ko ini. Matahari malo-malo mo batunjung. Ternyata ini matahari pang malo. Cuma kadang-kadang. Oh, kadang-kadang. Kadang-kadang dia nak malo dang. Kadang-kadang dia, apa, ja tegor pa torang, dia pe panas. Kadang-kadang dia menangis. Ah, dia menangis. Hujan turun. Ini. Jadi dia ini sadiki cuaca malo-malo. Berubah-berubah. Berubah-ubah, Tin. Pokoknya dari tahun lalu. Kalau dulu kan Utu ja bagini, aduh, kalau so berber, Berber. So mo ujang ini. Kong sampe dia talewat di Imlek. Abis Imlek sudah so mo panas. Ini so nyanda. Sampe pengucapan. Dia so nda pake tu bagitu. So nya ada. So dorang bilang, sedang BMKG bilang sudah tidak bisa diprediksi lagi. Dia bilang kalau dia suka turun kapa? Iya. Ngoni marah. Dia bilang kapa? Ngoni pe doi. Iya. Ngoni mo dola ini, hati no beton. Hati no mo bet. Jadi pagi-pagi nikmati jo, to? Nikmati. Nikmati jo tu suasana walaupun dia mendung. Mungkin ada yang tunggu-tunggu mo bacuci sto, mo jemur, mo jemur nilam, mo jemur cingke, jemur padi, to? Pakaian. Mo jemur ngana pe badan, to? Pokoknya sudah tunggu jo. Kalau nda ada matahari, berarti hari ini batal bajemur. Mar anak-anak sekolah so mulai sekolah sto ni hari, iyo, kan? Ada yang so sekolah, ada yang belum lagi. Oh, belum. Kalau nda salah SMA 7 sto belum, no. Mar ta pe anak, ta pe cucu SMK 1 sudah, ta so antar tadi. Oh, mar ada yang so mulai dang, seragam-seragam so ada. Iya, so mulai. Ngana ada lewat macet nda di SMA? Dong bilang, guru-guru ja bilang, beking bersih kelas dulu. Iya, toh? Kayak Juan tadi bilang, "Juan, sudah juga sekolah." "Jangan, Oma. Hari ini torang praktek." Oh, mo praktek, kang? Iyo. Mo praktek dorang. Jadi pagi-pagi so sibuk lagi tu ibu-ibu rumah tangga. No, apa dang? Siapkan itu sarapan pagi buat, kalau katu yang nda puasa, tapi yang puasa, toh, dorang so dari subuh, dorang so basahur. Yang penting pagi-pagi selalu kita bilang, "Jang marah-marah, jang bawa veto." Iya. Jangan bikin tu suasana di rumah kacau. Kalau satu orang so baribu, satu orang so muka marah, so kacau samua dalam rumah. So tegang, dorang bilang. Mar kalau pagi-pagi ngana so senyum, so manyanyi, aduh, memang enak sekali tu suasana di rumah. Aman, Tin. Jadi biar ada sesuatu yang ngana kecewa, ngana putus asa, toh, mar nyanda usah kase tunjung jo. Jadi dong bilang, "Jangan simpan di hati." Cukup jo ngana yang apa, yang jalani itu. Nyanda usah tamba-tamba deng orang, apa, anggota keluarga laeng. Betul, toh? Ya, apa dang? Ya, usah ngana mo apa, kase tau pa orang sama deng tu pengumuman pagi-pagi. Selamat pagi, selamat pagi. Selamat pagi. Hari ini kita pusing, sakit kepala. Kong dia pake toa lagi. Pake toa. Nintau dia kote kepala lingkungan. Dia mo kase pengumuman kerja bakti, lantaran dia pusing, dia bilang, "Selamat pagi, selamat pagi seluruh masyarakat desa ini, lingkungan ini. Sakit sekali ta pe kepala, pusing." Sebenarnya torang ini mo kerja bakti, mar ngoni jo kerja bakti. Saki kok ta pe kapala. Kira-kira ada satu bagitu? Ya, nda sto. Nda ada. Nah. Mar sapa tau katu. Iya, pokoknya ada yang sedih-sedih, ada yang ada masalah, so tatawa pagi-pagi. Pagi-pagi. Iyo, tatawa Enak sekali, betul. Nda usah marah-marah, nda usah iko-iko tu masalah apa yang ngana hadapi, nda usah inga-inga, to? Kadang-kadang dia pe bangun jo pagi kong nda masalah, serta dia badengar Baober, sama dia rasa kile tadi. Dia cuma senyum dah, iya to? Dia lah, oh, betul kote no. Ada tu orang bilang, ibu-ibu rumah tangga, jang marah-marah tu suami. Kalau dia minta beking kopi atau apa, beking kong. Beking ke sana tu, ibu bilang, betul no, tadi nda bilang kita iko tatawa dari ta pe paitua. Padahal dia baru mo suruh beking kopi, kita so mo marah. Bilang, "Mo beking kopi apa?" Paitua nintau minum kopi. Oke, torang mo salam juga torang pe pendengar setia yang badengar melalui radio kacili, radio basar. Iya. Di juga badengar, batonton. Tonton yang ada dengar di YouTube, di TikTok, dan di FB. FB. Torang pe ibu-ibu rumah tangga, tatawa-tatawa, senyum-senyum. Senyum. Awali dengan senyum. Yang ada di rumah-rumah tangga, to? Maupun rumahnya datang. Iyo, di rumah sakit. Semoga cepat bae, cepat bae. Jangan lupa minum tu obat. Iyo. Pokoknya hadapi hidup ini dengan tenang. Iya. Dengan senyum. To? Dong bilang apa? Kira sadap. Iyo. Kalau ngana yang ciptakan itu senyum itu ngana. Iya. Agar supaya orang lain tersenyum, to? Pe bangun pagi le so saki kapala. Mo salam torang pe lansia, Utu. Iyo, torang pe oma opa juga, iyo, torang pe tanta, om, om. Nyong-nyong deng nona-nona. Torang pe ade-ade. Iya, selamat pagi samua ne. Jangan lupa juga torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Iya, para. Selamat pagi, torang musti berdoa kasiang pa torang pe pemerintah supaya dorang diberikan sehat, kuat, diberikan hikmat, kebijaksanaan. Amin. Untuk menjalankan tugas-tugas. Iya. Mana lagi lah, Utu? Sapa lagi, Utu? Sampe katu torang pe apa? Kabinet Merah Putih. Para menteri, torang pe apa, anggota dewan, baik dia di DPR, baik di MPR maupun di DPD. Ya. Selamat pagi. Selamat pagi. Jangan lupa lagi untuk di kecamatan. Di gubernur dulu. Gubernur. Iyo, torang pe paling tinggi di daerah. Di daerah. Sulawesi Utara. Iya. So mulai melaksanakan tugas kemarin. So mulai. Kemarin dorang so bikin apa? Gubernur, wakil gubernur, so defile dorang. Jadi gubernur da mo lia, ngoni pamalas olahraga, ta mo lia ngoni mo gerak jalan bagimana. Ada ngoni punya. Ada ngoni punya pamalas-pamalas olahraga. Iya. Pokoknya kata tiap pagi untuk musti apel. Musti apel. Nah, awas. Kong gubernur bilang, awas ta lia. Ngoni masih pagi-pagi so di rumah kopi. So di rumah kopi. Awas ta lia. Nyanda ada itu. Kerja, kerja, dan kerja. Awas kita lia. Kita lia, ada rumpu so tinggi. Iya, belum potong. Kong ngoni mo tunggu orang ketiga. Iya. Oh, dapa ngoni. Jang ngoni kira kita tu mo pi mo maras. Aduh, mar boleh jo. Iya. Itu katu bukang apa, so diajarkan itu disiplin. Disiplin. Karena kan tong pe gubernur dari TNI. Jadi so biasa disiplin. Disiplin. Jadi, no, ngoni yang nda disiplin, rasa siksa. Kalau kita bawa cerita kemarin dari teman-teman, kita bilang, mar kalau orang rajin sebenarnya nda rasa siksa. So biasa. Yang rasa siksa itu orang pamalas, toh? Dong rasa pamalas. Paling orang lain dia bilang, "Ubur-ubur ikan lele." So biasa le. Kalau tu pamalas dia bilang, "Ubur-ubur ikan lele." Belum biasa le. Lanjut di kabupaten, Utu. Kabupaten torang pe bupati deng wakil bupati, di kota. Di wali kota deng wakil wali kota, sampe katu di kecamatan, to? Bapak deng ibu camat, deng torang pe di kelurahan lurah, apa kabar, di kuntua juga, sampe katu di lingkungan, Tin. Iya, samua, samua. Samua. Dorang so badengar. Pagi-pagi le sudah. Aduh, kalau sekarang, kalau dari Tomohon turung-turung Manado, Tin, bersih, bersih, pinggir jalang, sampe pinggir-pinggir jalang tu tanah-tanah dorang angka samua. No, apa dang? Iyo, to. Berani nyanda angka, nyanda angka. Dari gubernur so instruksi bagitu, sampe pala totofor. Musti. Torang mo salam juga torang pe TNI Polri. Oh, iya. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Selamat pagi. Siap terus, 86. 86. Nah, iya. Kalau TNI kwa dorang so biasa. Kalaupun gubernur mah itu dorang so biasa, to. Iya. Mar kalau tu ASN kasiang, kase biasa jo kasiang daripada siksa, to. Apalagi kong mendung-mendung bagini. Paling dorang pe stenga mati ini, Tin. Mo buka itu salimut. Malas, to. Kalau ngana pe malas-malas dulu, jangan, to. No, sekarang dari bupati, sudah so mulai tu, so mulai ada suruh karja samua. Nyanda ada. Karena dorang pikir bagini, pe bagus ngoni, torang so dapa latihan di Magelang sana, so retret, kong ngoni nyanda, oh, tong bekeng lagi. Iyo. Sampe. Apa tu di atas da bekeng, tong bekeng pa ngoni lagi, to? Berarti kase turung, no, kase, jadi se ajar tu disiplin kwa sebenarnya, to. Tu mencintai tu pekerjaan. Torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama. Iya, tokoh masyarakat. Iya, torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, petani, pedagang, nelayan, to, samua-samua. Dokter juga, nurse, perawat, samua pokoknya yang ada dosen, guru, yang badengar di oto saat ini. Iyo, yang dalam perjalanan, hati-hati, hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Tiba dengan selamat. Yang badengar di pasar juga, iyo, di kobong-kobong lagi. Di terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. Di SPBU, SPBU. Nya lupa kasiang, sementara ada tu yang di apa dang, kantin-kantin. Kantin pembangunan. Torang pe kantin so selesai. Iya. Ini hari torang pe kolom 10. Iya. Torang pe ibu-ibu le, bapak-bapak yang sementara menyediakan buat mo bajual takjil sabantar. Oh, iya. Kalamaring Utu ada pi Kampung Jawa, dorang bilang bagini, "Tu, masa torang ngoni nyanda ja bilang?" Apa le kata? Tu penjual takjil. Penjual takjil kata. Dorang kata dari memasak kata dari buka puasa, kata. Iyo. Mar, jang lupa kasiang torang pe disabilitas. Oh, iya. Disabilitas yang mo badengar. Yang di rumah tahanan. Rumah tahanan juga, selamat pagi. Dorang kasiang da bilang, ja bilang-bilang akang pa dorang. Tetap sehat, kuat, tetap semangat. Betul. Apalagi torang di sini kan sekarang sementara menjalankan ibadah puasa, tetap semangat. Torang so memasuki hari yang keenam Ramadan. Mar kalamaring Utu, kalamaring dang. Iya. Torang kan ada ba kantin di tong pe gereja kan buka jalang. Kemarin gubernur, apa, Pak Yulius Stefanus, Selvanus, deng depe jajaran Forkopimda Sulawesi Utara, dorang ada mengunjungi Danau Tondano. Oh. Kabupaten Minahasa. Ada pi lia kemari tu eceng gondok sto tu. Iya. Langsung pigi kata di pinggir Tondano tu. Iyo, lantaran di sana kan Tonsaru, Tonsaru to sana. Tonsaru. Lantaran di sana kan, Tin, ada tu perau-perau tu. Odoh, so gaga skali. Perau itu bantuan presiden langsung, itu, Tin. No, karena bantuan presiden, jadi gubernur langsung pi lia. Bagaimana dia lihat ini progres kegiatan pembersihan Danau Tondano ini? Danau Tondano. Odoh, jadi, gaga depe perau-perau no. Betul. Jadi TNI katu Utu yang se bersih itu. TNI Manunggal. Iya. Jadi dorang, gubernur katu dia bilang terima kasih dang pa TNI kasiang. Karena dorang so bekerja, to? Iya. Lantaran dorang bilang, Tin, Kodam 13 Merdeka, iya, kwa. Dorang bilang kalau tu eceng gondok katanya nak mo angka, itu Danau Tondano kita mo jadi apa? Itu no. Jadi tofor. Jadi memang katu betul no, dorang musti. Jadi dorang kata mo kerja untuk selama 3 bulan. Jadi sekitar 300 hektar dorang mo kase bersih itu. Iya, banyak, kang. Banyak, mar sekarang tu depe eceng gondok so mulai abis dang. So mulai dapa, so nyanda dapa lantaran kalau biasanya kalau banyak, itu apa, kuala-kuala, sungai-sungai di Tondano, so tatutu eceng gondok, mar ini sudah. Lantaran tu alat-alat itu dia tampung untuk lia dang, dia tampung di satu tampa kong dia angka. Nah, jadi kwa sebenarnya pemerintah yang berkaitan dengan ini eceng gondok ini, khususnya ke pemerintah Kabupaten Minahasa. Jadi dorang harus jaga pi lia-lia rutin, pi lia. Iyo. Bagaimana nih, jangan nanti so bertahun-tahun baru mo pi lia. Ah, so banyak sekali no, so setengah danau tatutu itu. Iyo. Jadi kasiang di situ kan dan juga untuk lihat ada masyarakat-masyarakat. Di situ kan banyak tu peternak-peternak ikan. So itu untuk bilang bagini, ngoni le kasiang, maksud jangan cuma haga-haga, babantu. Ngoni babantu, jangan ngoni cuma mangael-mangael, kong ngoni nyanda bantu. Ngoni pe pencarian di situ, kong ngoni serta eceng gondok apa banyak kamari ngoni bataria. Padahal ngoni sandiri ni mo baku bantu kasiang deng TNI. Iyo, baku bantu. Masyarakat juga baku bantu deng TNI katu. Jadi gubernur so gerakan itu TNI kasiang. Memang katu, ini apa, Kodam 13 ini katu dorang yang pigi. Kemarin kwa ada lewat, ada Kapolda ada lewat, Pangdam ada lewat, gubernur lewat. Jadi memang sebentar juga kan di Minahasa ada apa? Ada rapat paripurna. Kan bupati deng wakil bupati baru to di DPR. Sekalian. Iya, jadi di kabupaten kota ini sudah rapat-rapat paripurna. Kabupaten Minahasa Utara juga sudah. Sabantar jam 9 kita di apa, di gedung Walenetou Minahasa, dorang mo biking rapat paripurna. Jadi banyak bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, kalau gubernur kalamaring Utu lia, ih, sama deng gerak jalan, Utu riki brenti ti. Udah pe rame skali. Dorang kote defile cuma di seputaran situ. Cuma di seputaran situ. Tapi dorang so latihan, latihan lebe dulu, latihan baris berbaris. Satu minggu sebelumnya kata Utu dengar dorang bacerita, Utu bilang, Dorang so latihan. Ah, ngoni kira nanti 17 Agustus baru mo gerak jalan. Aduh, mar gubernur da bilang, Utu. Iya. Kalau 17 Agustus, gubernur mo suruh TNI se latihan pa dorang. Iyo. Biasa kong dorang kase kemarin anak-anak sekolah kasiang, SD, SMP, SMA. Dong perintah-perintah kong dorang nyanda bagerak jalan. Dorang cuma dudu-dudu di podium. Cuma dudu-dudu. Undangan yang kami hormati, silahkan duduk kembali. Sekarang nyanda. Sekarang musti berbaris. Dinas-dinas, badan-badan, turung, cari suar. Ngoni kira mo lolos? Nyanda mo lolos. Nyanda mo lolos. Jadi memang, aduh, memang gerak jalan Utu bilang, aduh, ini no tu, dulu kan tu waktu sekolah, torang ja, apa, ja tu PBB dang, peraturan baris berbaris. Hormat kanan, Utu bilang, ini kong ada, kalau salah satu dinas mo biking variasi, oh, abis ini tabongkar ini. Mar nyanda, dorang langsung di muka Pak Gubernur, dorang hormat. Dorang hormat. Selaku pimpinan daerah kan tu torang musti hormat. Namanya torang pe gubernur dari ABRI. Jadi dia biking bagitu supaya ada disiplin, toh. Iya. Sekarang so ada perbedaan. Karena torang pe presiden juga biking bagitu, dorang, toh. Betul. Jadi memang tu torang sebagai masyarakat, mari torang dukung torang pe pemerintah. Pemerintah, baik gubernur, bupati, wali kota, torang dukung samua supaya samua berjalan dengan baik. So itu. Torang jadi lia jo dorang pe kerukunan. Walaupun dulu waktu lalu-lalu torang ada perbedaan pendapat, ada perbedaan pilihan, sekarang sudah. Jadi satu samua. Itu. Sudah so lewat samua itu. Nah, jadi sekarang tinggal torang mo dukung ini pemerintah-pemerintah yang baru untuk dorang pe melaksanakan dong pe program-program. Itu. Sama deng ini kan, sementara bulan puasa. Iya. RRI juga ada program. Iya. Kerja sama deng Baznas, Jadi, Badan Zakat Nasional. RRI berbagi berkah Ramadan. Zakat, infak, dan sedekah, kerjasama dengan Baznas, Sulawesi Utara. Jadi berbagi berkah Ramadan bekerjasama dengan Baznas Provinsi Sulawesi Utara. Ya. Jadi dengan segala kerendahan hati mengetuk hati Bapak Ibu untuk berpartisipasi menyisihkan sebagian harta di jalan Allah yang dimasukkan dalam amplop infak, sedekah, yang mana di program ini akan berlangsung selama 3 minggu. Iya. Jadi 1 minggu sebelum Lebaran. Dan akan mulai disalurkan pada minggu terakhir Ramadan kepada yang berhak menerima. Yang berhak menerima. Jadi yang tahu mo torang mo salurkan dari Baznas yang tahu karena dorang ada data. Dorang so data lebe dulu itu. Iya. Sapa-sapa yang mo dapa. Iya. Jadi ini torang apa mempermudah orang-orang yang akan memberikan zakat. Iya. Nanti tu nama-nama torang akan baca. Baca. Jadi dari apa para mustahik penyaluran zakat, infak dan sedekah ini akan dipublikasikan, diumumkan di RRI. Iya. Toh? Dalam setiap siaran Pro 1, Pro 2, deng Pro 4. Iya. Kemudian ada di channel di media sosial RRI Manado. Kadang-kadang juga, Tin, ada yang bertanya, buka apakah cuma apa dang berupa uang? Oh, nda, sembako juga boleh. Sembako juga boleh. Jadi silakan bawa di RRI Manado, toh. Di Baznas juga boleh. Iya. Silakan. Jangan, dan juga bukan cuma umat-umat Muslim, ada umat Kristiani juga. Jadi torang umat Kristen juga yang ada di RRI, torang akan ikut. Kalau punya niat mau memberikan zakat, silakan. Iya. Tidak menutup kemungkinan. Betul. Seluruh masyarakat juga. Jadi ini apa, zakat, infak, sedekah ini dapat berupa uang tunai, bisa ditransfer di Bank BSI. BSI. Kerjasama dengan Bank BSI, 737302026321. Iya. Atas nama bendahara panitia Siti Anisa. Depe nomor rekening itu kan, nomor rekening itu. Bisa juga berupa sembako yang bisa diantar langsung di RRI Manado. Jadi boleh. Silakan yang mau untuk bersedekah, to? Dorang bilang, sedekah itu dapat menghapus dosa, sebagaimana air itu memadamkan api. Iya, itu. Sedangkan api air boleh se padam, iyo to? Iya. Ini sama, berarti sedekah itu juga dapat menghapus dosa. Mar jo torang bersedekah kepada orang katu yang memerlukan. Iya. Kalau torang ada berkelebihan, ada kelebihan, iya, boleh. Sadiki-sadiki, dorang bilang, sadiki-sadiki lama-lama jadi bukit. Nah, betul itu. Tapi torang pe topik hari ini, Utu, apa ini, Tin? Tentang umat Kristen memasuki Minggu Sengsara. Oh, umat Kristen. Jadi di saat umat Islam memasuki bulan suci Ramadan, umat Kristen juga akan memasuki minggu-minggu sengsara. Minggu sengsara. Ah, itu. Jadi beriring, seiring sejalan. Seiring sejalan. Nah, so itu no torang bilang, ini no torang bilang saling, torang musti saling menghormati, menghargai. Toleransi antar umat beragama. Kemarin juga untuk datang kemari, kemarin kan kalau umat Katolik ada dorang merayakan tu Rabu Abu. Jadi banyak yang melakukan ibadah masih pagi-pagi. Jadi kok ini istilah Prapaskah dorang digunakan oleh umat Katolik di Indonesia sebagai pengganti istilah masa puasa. Masa puasa. Jadi itu Prapaskah. Jadi di dalam bahasa Yunani dan Latin, istilah ini berasal dari, apa, kata Sarakosti yang berarti 40 hari. Jadi yang merujuk pada masa puasa yang berlangsung selama 40 hari sebelum Paskah. Oh, bagitu dang. Sama itu dengan umat Islam, kan? Iya. Memasuki bulan-bulan puasa, torang juga ada. Kalau umat Islam selama satu bulan. Satu bulan. Kalau umat Katolik selama 40 hari. Jadi itu. Jadi apa itu masa Prapaskah Katolik? Itu waktunya umat beriman mempersiapkan diri menyambut Paskah dengan doa, dengan mati raga, pertobatan, amal kasih, hidup sederhana, dan penyangkalan diri. Sama dengan umat Muslim, toh? Di saat dorang berpuasa, iya, menahan diri, menahan hawa nafsu, samua no, samua torang bisa menahan. Tantu torang pe diri, torang musti tahan. Biasa ja boleh bamarah, mar ini torang langsung bilang, "Eh, mo bamarah, ih, kita kote lagi puasa." Iyo to, jangan sampe katu batal. Begitu juga dengan umat Kristen. Torang pe kesabaran, ketabahan, torang pe nafsu, itu no. Itu kadang-kadang juga di oto, sopir-sopir, Tin. Aduh, tadi juga Utu bilang, so di dekat pa ngoni dang tu di jalang balubang situ. Belum beking le. Nyanda bikin beking le, no. Bukan main. Padahal kalamaring gubernur so lewat. Gubernur da lewat, Pangdam da lewat. Apa, Kapolda. Kapolda da lewat. Itu macet, tu lubang itu yang ja bikin macet. Iyo, nyanda malo reken ini dinas terkait ka? Gubernur reken so lewat, beking trek ka sana. Kong beking bagus kwa. Ih, kadang sama deng tadi, Utu lia, Utu bilang, "Coba jo, apa dang, Bapak, basabar jo." Iya. Lantaran nyanda usah bakalae, nyanda usah baribut, iyo, to. Lantaran da oto dari dang, dari pa ngoni situ, Tin, deng dari oto dari gereja sini, to. Ja baku tabrak itu no, to. Karena dia menghindar bagini, ada lubang. Dari kamari, dari arah Citraland laju. Itu no ja baku tabrak. Ya, so baku ambe. Utu bilang, "Duh, masih pagi-pagi le, ngoni so awali deng baku ambe. Tahan jo." Iyo. Itu ngoni pe amarah. Iyo, to. Itu kalau so tahan tu amarah, ada amal. Ada amal. Jadi kok ini apa yang harus dilakukan saat Prapaskah ini untuk umat Katolik? Ada tiga pilar masa Prapaskah, yaitu doa, puasa, dan sedekah. Sama deng umat Muslim, to. Berarti dipanggil untuk melakukan lebih dari sekedar berpantang dari makanan atau aktivitas tertentu. Jadi Prapaskah ini bukan hanya melibatkan apa yang rela kita tinggalkan, tapi juga apa yang rela kita terima. Betul. Itu. Jadi itu torang bilang, nyanda ada agama yang mengajarkan torang bilang itu musti, apa dorang bilang, berbuat yang jahat. Semua agama berbuat yang baik. Mengajarkan berbuat yang baik. Termasuk torang kalau apa, berpuasa. Iya, supaya torang pe dosa akan terhapus. Iya, tuh, kalau amal dan kebaikan. Amal kebaikan. Jadi, mo uji torang pe kesabaran, torang pe hawa nafsu, mo uji samua itu. Apakah torang memang tahan, memang kuat, gitu, no? Sama deng Tina bilang tadi, doa, tu tiga itu, apa itu? Doa, doa, puasa, sedekah. Sedekah. Iya, sama. Kalau torang bilang berdoa, torang berpuasa dan bersedekah. Bersedekah. Samua itu sama. Begitu. Jadi kalau ada kelebihan-kelebihan berbagi kepada orang lain yang membutuhkan. Sama dengan tu di ini Baznas dengan RRI. RRI, ada buka ini apa, untuk zakat tu. Mari jo torang berzakat, infak dan sedekah. Iya. Melalui RRI ngoni boleh kase kamari sini. Bukan cuma uang tunai, boleh sembako juga bisa. Nanti akan disampaikan nama-nama yang sudah menyumbang. Iya, betul. Jadi sebentar juga. Bukan sumbangan, memberikan sedekah. Sedekah. Sebentar juga, kote ada apa ini, Tin? Ada dialog, dialog kang? Wah, Forum Kawanua, umat Kristiani memasuki Minggu Sengsara. Dia pe narasumber ada Lehok Daniel Loho Nauman dari Jemaat GMIM Maranatha, ada juga Tiara Ferensa Tombei dari Jemaat Sion Teling. Depe host ada Giovanna Lombogia. Oke, dang. Iya, torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA 082195835080, boleh juga di YouTube, boleh di TikTok dan di FB. Jadi torang pe apa, topik hari ini tentang umat Kristen menyambut Prapaskah. Prapaskah. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Iya. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Topik hari ini tentang umat Kristen memasuki Minggu Sengsara. Dan silakan Anda komentar, saran, masukan, boleh juga di luar topik, silakan. Ada hal-hal yang Anda mau sampaikan, silakan dengan kata-kata yang dimengerti, toh? Ini di TikTok dari Roy, Roy Layuhibu. Salam buat semua keluarga di Manado, semoga sehat semua. Amin. Oh iya. Amin. TikTok itu, Utu. Ini ada Darina Sinaga. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Memang kalau torang bicara tentang toleransi antar umat beragama, ini torang di Sulawesi Utara memang sangat kuat. Semoga torang diberkati samua ne. Selamat menjalankan ibadah puasa untuk semua yang melaksanakan ibadah puasa. Ya. Ya, terima kasih juga. Iya. Jadi katu torang sama-sama umat Katolik sementara menjalankan ibadah puasa. Iya. Ini menyambut, apa, Paskah, juga umat Muslim sementara menunaikan ibadah puasa. Iya. Jadi tetap torang saling menghargai, saling menghormati antar sesama. Iya. Semoga jo samua yang menjalankan ibadah puasa bisa berjalan dengan baik tu ibadah puasa, kang. Nyanda ada halangan, nyanda ada rintangan. Ini dari Hamdan. Wow, dapa inga nama penyanyi dangdut ini. Dari Hamdan, selamat pagi, Baober. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hamdan ke tadi Tuminting, yang sementara saat ini torang sementara menjalankan ibadah puasa. Semoga juga dengan agama lain yang menjalankan ibadah puasa, mari torang menjalankan ibadah puasa bersama-sama dengan damai. Iya. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih, Baober. Iya. Amin. Ini selamat pagi di luar topik. Yuk. Mohon pemerintah perhatikan tu jalan di Winangun dekat Fort. Dekat Tanta Tin pe lorong. Oh, betul tadi. So rusak skali. Penyebab macet bukan cuma di jam sibuk, mar so macet-macet terus. Orang mo menghindar jalan lobang cuma mo jadi cilaka. Betul. Kalau dari Tomohon macet dari Pineleng kasiang. Makasih. Terima kasih. Iyo, jadi itu kok pas di belokan to, Utu. Jadi kadang menghindar ke kanan, ada kendaraan di sebelah kanan. Iya. Itu yang jadi setengah mati. Itu yang jadi kecelakaan. Menghindar di lobang, padahal ada oto dari sana. Ada oto dari sana. Apalagi kok capat-capat. Aduh. Betul. Jadi kalau mau lewat di situ, di dekat dealer Honda itu, Iya. Pelang-pelang jo kasiang, jangan terlalu capat-capat. Di situ dulu kalau pagi-pagi. Kalau dari sebelah, dari Manado, dari Citraland situ sebelah kiri toh. Iya. Sebelah kiri itu kendaraan jangan terlalu capat-capat. Iya. Karena di sebelah kanan itu dorang mo bajalang pelang-pelang karena lubang basar. Dari Pineleng saja sudah terjadi kepadatan. Lantaran Utu bilang, "Oh, ini cuma tu padat tu di dekat Patin pe lorong ini." Iyo, di jalan rusak situ. Iya, ini ada dari Arifandi. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, selamat memasuki Minggu Sengsara bagi umat Kristiani yang ada di Sulawesi Utara, khususnya di Kota Manado. Tuhan memberkati kebaikan torang samua. Terima kasih. Makasih. Ini selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Shalom. Shalom. Bagi para penggemar Baober yang beragama Kristen, saya ucapkan selamat memasuki Minggu-Minggu Sengsara. Ya. Dari Ibu Katrin Karundeng Malalayang 1. Terima kasih. Terima kasih. Iya. Jadi memang umat Kristiani sekarang memasuki Minggu-Minggu Sengsara. Torang pe umat Islam juga sementara menjalankan ibadah puasa. Betul bilang seiring sejalan. Ada dari di YouTube ini, ada Amel Yohana. Iya. Shalom. Shalom. Selamat pagi, Baober. Salam sehat. Selamat memasuki masa Minggu Sengsara bagi umat Kristiani. Hidup jadi berkat karena Tuhan so berkati lebe dulu pa torang samua. Terima kasih, Tuhan menyertai torang samua ne. Iya. Dari Amel Yohana. Ini pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi. Samudra Tondegesan, lorong atas hadir. Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, kita semua basudara. Betul. NKRI harga mati. Amin. Ya. Nyanda ada tawar-tawar. Kalau pisang goreng boleh ngo tawar 3-5 ribu, mar NKRI nyanda. Ada dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo ne. For torang samua juga, Tuhan Yesus memberkati. Torang samua, torang juga umat Kristiani, semua memasuki Minggu-Minggu Sengsara. Ya. Oke. Ini, shalom, selamat pagi Tante Tin, Om Utu, dan semua fans Baober di mana pun berada. Ya. Dari JD Airmadidi. Mohon maaf di luar topik hari ini. Kepada pemerintah Kabupaten Minahasa Utara, mohon perhatikan zero point yang genangan airnya makin tinggi tiap kali hujan. Ya. So berapa hari ini hujan deras tiap siang sampe sore. Jalan penuh dengan sampah, lumpur. Itu aspal biar le berapa kali tampal, jadinya percuma. Saluran air kiri kanan jalan tidak berfungsi. Ya. Kondisi ini bahaya sekali untuk pengguna jalan. Semoga pemerintah tindak lanjuti selama memasuki Minggu-Minggu Sengsara. masa Prapaskah bagi umat Kristen dan Roma Katolik. Selamat berpuasa bagi umat Islam, toleransi itu indah. Terima kasih Tante Tin dan Om Utu, semangat dan sehat selalu, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ya. Oke. Iya, tunggu, ini ada di TikTok. Yo. Dari Herdelin Bawotong. Pagi Baober, Tante Tin, Om Utu, selamat memasuki minggu-minggu sengsara bagi umat Kristiani. Terima kasih. Terima kasih. Oke. Ini ada dari Dwike di Sario. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bagi umat Kristiani, selamat memasuki Minggu Sengsara. Semoga Tuhan akan menyertai torang samua. Dari Dwike di Sario, kata. Oke, dang. Ini dari Meci. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Salam sehat selalu. Semoga hari ini lebih baik dari hari-hari kemarin, kata. Semoga torang selalu dipenuhi rasa syukur. Cuaca bersahabat sekali, kang. Terima kasih dari Meci. Oke, dang. Iya. Ini di TikTok dari Roy Layu Hibu. Info buat keluarga Manado dan di rantau, kemarin di Ampena kunjungan apa? KKIG dari Gorontalo. Oh, iya. Ini masih di TikTok dari Perfil Falso. Pagi Baober, momen peristiwa bulan puasa dan Prapaskah jadi gambaran bahwa kebersamaan. Iya. Oke, ini betul itu. Ini Rosa, selamat pagi Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, memang betul sekali, asik sekali ja dengar Baober, kang. Apalagi ada masukan-masukan buat pemerintah, masukan-masukan juga buat masyarakat. Terlebih torang masyarakat Minahasa, sabantar kote so ada apa, DPR mo ba paripurna. Semoga jo dorang ada dengar ini Baober pagi-pagi bagini, supaya dorang so mo beking torang pe jalang so mo jadi mulus. Terima kasih dari Rosa kata di Tondano. Iya. Betul itu. Kadang kan katu, kalau masyarakat menyampaikan, langsung kan dorang so, "Oh iyo, ternyata kote ada di sini." Kalau ndak ada laporan, bagaimana? Laporan bagaimana? Kadang-kadang dorang nintau. Iya. Lantaran dorang katu pe kaki cuma dua. Tangan dua, mata cuma dua, talinga cuma dua. Nyanda mungkin dong mo dengar banya skali. Ini dari Bambang Eka. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Maaf nih, di luar topik. Mohon kok perbaiki itu jalan Trans Sulawesi. Masih banyak jalan-jalan yang berlobang di sana. Sangat berbahaya bagi pengendara. Apalagi kalau so malam, so lebe berbahaya. Terima kasih, ne. Terima kasih. Dari Bambang Eka. Dia kasih masukan, kata banyak, so banyak sekali lobang yang berbahaya. Jalan Trans Sulawesi. Trans Sulawesi. Ini, mat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Bilang akang pa pemerintah, bekeng akang tu jalan di Minawerot, kata. Oh, di Minawerot, oh, Minahasa Utara berarti. Sapa tahu katu so apa kote, so pemerintah yang baru. Iya. Mar lia no tu anggaran kalau ada. Kalau ada. Memang biar belum ada, Tin, biar cuma tambal-tambal akang ka sana. Lantaran banyak penyebab kecelakaan juga di situ. Jang tu masyarakat so mo pake dos, no. Itu, so mo pake dos, kong dia pura-pura baskop tu semen, kong dia kurang, sebelum kasih dia nda bageser. Dia kurang tunggu-tunggu dia pe temang ba angka kamari kefe, dia so mo bapinggir, baru ngana lewat. Kalau nyanda, dia pura-pura leko bacampur tu semen. Baku sedu katu, kang. Mar kadang-kadang juga itu membantu, Tin. Membantu ke masyarakat daripada rusak. Daripada pemerintah belum beking-beking tu, belum tutu-tutu tu lobang. Iya. Jadi ada masyarakat ambil alih. Ambil alih. Mar jang lupa katu, dos bajalang terus. Ada Arif KM. Om Utu, Tante Tin. Ya. Ini kok mengenai eceng gondok di Danau Tondano, mungkin ada tangan-tangan kreatif yang boleh olah untuk dibuat kerajinan. Iya, depe daong itu. Soalnya torang ambe contoh jo di Gorontalo. Ada salah satu masyarakat di sana yang olah itu jadi bahan kerajinan. Boleh juga, kan? Yang penting katu ada orang yang mo pi kase sosialisasi kamari, daripada dong mo buang pe banyak sekali itu, kang. Iya. Daripada cuma tabuang ke sana percuma. Kalau di Jawa untuk lia-lia dang, dorang bisa jadi biking rupa tas, biking ada kerajinan-kerajinan lain. Jadi kreatif dang. Jangan cuma kase anyor bagitu. Ini ada dari Noldi Pangkerego. Iya. Dia cuma bilang, "Semangat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Tetap semangat. Salam sehat dari Nol di Pangkerego." Memang semangat. Selamat pagi, Baober. Hari ini, Baober, Bapak Utu deng Ibu Tin, cuaca cerah. Amin. Selamat menyambut Paskah untuk umat Kristiani dan selamat menjalankan ibadah puasa untuk umat Muslim. Ya. Kerukunan umat beragama itu bukan indah le, mar mutiara yang tak ternilai. Betul. Mahal harganya dan harus dilestarikan. Kalau Natal, umat Muslim ikut menjaga keamanan dan kelancaran ibadah Natal. Ya. Dan di saat bulan puasa, umat Muslim, umat beragama lain menjaga ketenangan dan kelancaran berpuasa. Amin. Terima kasih, maaf, dari Siska di Minut. Ya, dari Siska Minut, betul. Kerukunan, torang pe kerukunan antar umat beragama, jangan sampe orang bisa dipecah belahkan. Musti utuh, rukun terus. Dari Rahmat, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Memang kalau membicara kerukunan antar umat beragama, memang torang sama utuh. Apalagi sekarang umat Kristiani sementara menjalankan ibadah puasa berbarengan dengan torang umat Muslim. Semoga ya torang ada ciptakan itu kedamaian abadi untuk selamanya. Oke, terima kasih. Makasih. Ini shalom, salam sehat Tante Tin deng Om Utu. Yuk. Tetap semangat, Baober. Mantap, kaum Muslim dan Kristiani sejalan berpuasa. Torang jaga waktu yang baik ini untuk toleransi aman. Terima kasih dari Ibu Monei Mokupa Tombariri. Oke, ada di YouTube juga, ada Yulita Iniar. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, cuaca di Tondano somu-somu. Tapi selamat memasuki Minggu Sengsara bagi umat Kristiani. Semoga Tuhan melindungi torang samua ne, dan selamat merayakan ibadah puasa bagi umat Muslim. Iya. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara Minggu Sengsara, berarti so dekat ke hari raya Paskah, kang. Iya. Biasa kalau menyambut Paskah ada hiasan-hiasan pernak-pernik Paskah. Mo tanya for pihak terkait bagaimana kesediaan listrik untuk menyambut Paskah ini. Kemarin, sekitar 2 jam ada pemadaman bergilir di seputaran Manado. Jangan so bagus-bagus bahias itu lampu-lampu, kong cuma mo lihat gelap gulita, sama deng malam kudus, kata. Biasanya begitu kok, kang. Kalau ada perbaikan-perbaikan, kata dari PLN, kasiang. Ini, pagi, Baober. Salam presisi. Kami mo tanya, kami pemakai Pertamax sejak mula-mula tahun 2018. Iya. Sampai sekarang dengar-dengar di media ada kompensasi dari Pertamina pemakai Pertamax. Apa benar hal tersebut? Thank you, dari Rian di Malalayang. Terima kasih. Ada dengar itu tuh? Hah? Kompensasi? Ada kompensasi kata menurut apa lantaran dari pemerintah. Iya. Mudah-mudahan jo, iya, tetap apa, torang jalani saja itu kan. Ini dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin, serta samua pendengar Baober. Salam sehat selalu, ne. Selamat memasuki minggu-minggu sengsara bagi umat Kristiani dan selamat menunaikan ibadah puasa bagi umat Muslim. Tomohon hadir menyapa, biar cuaca kata somu-somu. Iya. Dari Boy Boboy. Nah, ini ada info. Iya. Diinfokan untuk pengguna jalan di seputaran Manado Tomohon, tepatnya di dekat Mako Polsek Pineleng, kata. Iya. Saat ini terdapat mobil tronton, iya, betul, pengangkut alat berat yang mengalami kerusakan pada kampas kopling sejak 02.00 WITA. Mohon maaf atas ketidaknyamanan yang ditimbulkan. Diharapkan para pengguna jalan tetap berhati-hati dan bersabar dalam perjalanan. Iya. Terima kasih, terima kasih atas pengertiannya. Terima kasih. Memang untuk lewat ini kata, iyo, ini dari apa, dari puncak, apa ini, Lota. Lota. Mau kasih info dari Polsek Pineleng, kata. Itu menghambat, no, tronton tuh besar kong panjang. Itu untuk lewat tadi so ada di situ. Amper baku muka Polsek, Polsek Pineleng. So itu so musti lebih hati-hati. Lantaran di situ juga kan, di dekat tronton itu da mogok, ada lubang itu jalang. Jadi, so musti katu torang apa, saling mengalah. Dorang bilang, jangan apa, ka saling baku terobos-terobos. Iyo, mudah-mudahan so ada anggota polisi yang atur tu apa. Iya, ini cuma ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Baober. Pagi. Oke, dang. Ini, selamat pagi, Baober. Maaf, luar topik. Ya. Cuma mo kase tau pa Telkom, kalu gale lobang mo tanang kabel, abis gale kase rata akang, jangan tafia mo gampang cilaka. Itu jo, makase, Yosteli. Biasanya kok dorang ja tanang-tanang kabel di dalam tanah dang. Dorang kan gale. Berarti kan depe tanah ada yang sisa. Sisa. Dorang nda bikin bersih dong, kase biar. Yang itu belum. Serta ujang kamari no bapece lagi. Bapece kong so tu depe lobang so tatutu deng aer. Nintau tu mana tu lobang, nintau tu mana tu aer. Kalo ngoni jo tu da bagale kong tu ta isi situ, boleh jo. Dorang bilang gali lobang tutup lobang. Mar kalo orang laeng kasiang, iyo to. Ini ada dari Ebenezer Lampus di YouTube. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Maaf ne, di luar topik. Harga B2 kata belum turung-turung, kang. Apa B2 iko berpuasa sampe dia masih mahal? Semoga jo cepat normal, ne. Itu ka, apa, persediaan kurang itu. Jadi persediaan kurang, harga naik. Jadi harga naik, biasa begitu. Ini ada dari Sheila Sigita. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Om Utu deng Tante Tin sehat selalu, ne. Tolong ko ober akang pa pemerintah untuk pasang akang lampu di jalang, apalagi di sepanjang jalan Boulevard. Boulevard Tondano kata ini, supaya Tondano boleh lebih terang benderang. Iyo, nanti ini kan biasanya torang pe pemerintah kalau di oto, apalagi pemerintah baru, dorang selalu ini dengar-dengar apa informasi dari masyarakat. Dari masyarakat, keluhan-keluhan dari masyarakat. Itu to, keluhan-keluhan dari masyarakat. Masyarakat. Sama deng tu oma deng opa dia, boleh mo tanya, di mana kan tu tampa pengeluhan masyarakat? Utu bilang, "Aduh, Baober ini depe maksud." Utu bilang, "Trus-trus jo. Kong tanya Tanta Tin mana?" Iya, to. Jadi memang katu sekarang, apalagi banyak jalang rusak, pohong-pohong so banya yang apa, kering-kering yang belum dipotong. Pe cabang-cabang itu. Jadi informasi-informasi dari masyarakat, dengar jo RRI pasti lebih banyak tu informasi. Kadang-kadang juga kwa ada tu umpamanya kepala badan, kepala dinas. Kadang-kadang depe informasi A, dia kase kamari kabar C. Iyo, tu B dia lewat akang. Hele dulu belum ada efisiensi dak beking, apa ini so ada efisiensi? Itu. Nah, padahal kasiang masyarakat pe maksud. Aduh, ini kok jalang kasiang pe lubang pe besar. Bae jo skarang ini so ada, so boleh ada anggota-anggota DPR yang so mulai dang taru-taru kira akang. Kalo dulu, ya no. Iyo. Dong bilang sudah sementara beking, padahal belum. Ini dari Indra. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Ring road menuju terowongan macet. Oh, macet. Jadi mesti hati-hati. Jadi yang mau melewati situ, kalau boleh ambe jalan alternatif, ambe jalan alternatif. Jadi menurut informasi, di jalan ring road, agak yang ada menuju ke terowongan, sekarang terjadi kepadatan. Jadi yang so terburu-buru, so dong bilang sudah dikejar waktu. Yang lain so terjebak, ya sabar jo. Ya sabar jo. Dorang bilang budayakan itu antri. Iyo, tu antri itu bagus. Ini dari Gigi Setiaji. Iya. Selamat pagi, Manado. Pagi juga. Sukses untuk torang samua. Sukses juga untuk yang lagi beribadah puasanya. Semoga depe puasa kata berjalan dengan baik. Dari Gigi Setiaji. Iya, oke, ya. Ada Handri Tilex. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Semoga jo ini pemerintahan yang baru bisa membawa perubahan di Sulawesi Utara, terutama perbaikan fasilitas umum dan juga pelayanan publik bagi masyarakat. Terima kasih untuk Baober, Terima kasih Tante juga. Tin deng Om Utu yang selalu memberikan masukan-masukan buat pemerintah. Apa kata pemerintah talinga tipis atau talinga tabal, dorang musti tarima katu. Itu masukan dari masyarakat to. Terima kasih. Iya, ini dari Handri Tilex. Ini di FB dari Agustin Welan. Good morning, Ibu Tin cantik deng Bapak Utu yang ganteng. Dari Koka Tombulu, cerah. Oh, cerah. Cuma mau bilang kabel-kabel di Koka banyak talimburan, putus-putus, tagantong. Cuma kase biar. Itu kata apa, kabel-kabel Telkom deng IndiHome kata itu. Oh, iyo, banyak tu kabel-kabel tu yang so dorang bilang, "Aduh, ini kabel do so nyanda ja urus." Nda ada aturan. So nyanda ja ator. Ini dari Sherly Erianti di TikTok. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Pagi-pagi benar, ayam sudah berkokok. Kalau ayam so berkokok, bangun jo. Iyo, tu jangan terlambat lagi. Jang lama-lama mo bangun. Ini ada dari Abigail. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, memang topik hari ini memang katu langsung baku dapa deng torang samua umat beragama. Apalagi umat beragama Muslim yang saat ini sementara menjalankan ibadah puasa, begitu juga torang Kristen yang sementara menjalankan ibadah puasa. Semoga torang pe ibadah puasa akan selalu menyertai torang, kong torang menjadi suci, damai di bumi. Amin. Dari Abigail. Dari Vina. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi juga. Selamat menjalankan ibadah puasa. Banyak juga torang so tabangun dari jam 3 lantaran mo dengar siaran sahur. Siaran sahur bisa memberikan torang kehangatan. Iya, jam 2 itu siaran sahur. RRI maju terus ne dengan siaran-siarannya. Selamat menjalankan ibadah puasa ke-6 Ramadan 1446 Hijriah bagi kaum muslimin dan muslimat. Oke, dari Vina. Ini, selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi. Salam sehat selalu. Bagi umat Kristiani, selamat masuki Minggu Sengsara, dan umat Islam semangat berpuasa. Itu jo ne dari Mosale Nairet van der Kruk yang masih ada di Belanda. Biar jauh mar masih setia badengar Baober kata. Oh iya. Biar di Belanda eh. Iya. Di Holland. Memang katu RRI di ujung jari. Sama deng tu hari to, ada pemerintah Kota Manado dulu dang. Tu hari dang. Utu bilang, "Oh, boleh mo badialog langsung?" Tu apa, bapak itu di Korea Selatan. Dia bilang, "Oh, boleh, Mbak, pas kita da badengar ini." Samua. Jadi RRI itu so lebe modern. Ini dari Like, Like berarti Like. Like. Like ini. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Ini mau informasikan buat torang kasiang, umat Kristiani yang tidak menjalankan ibadah puasa, jangan kok kadang-kadang so jadi baterek. Ada ta pe tamang, dia baroko di muka ta pe tamang satu yang beribadah puasa. Kita tegor, dia teriak cuma dia kase asap te pa kita. Nimbole tu bagitu ne. Ini cuma masukan dan saran. Torang saling menghormati bagi mereka yang beribadah puasa. Terima kasih. Makasih. Dari Like. Iya, ini selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi. Nda usah bilang ta pe nama eh. Apalah arti sebuah nama? Pa Om Utu pe kampung di Sukur, so ada sarang judi sabung ayam. Wow. Dengan alasan mo cari dana bekeng jalang kubur, kong ada isin kata. Oh. Yang jadi pertanyaan, so boleh jaga kase kaluar izin dang skarang kalu mo banyabung ayam di Minut? Yang berwenang kase kaluar izin, sapa kang? Apa dari kelurahan, kecamatan, atau polsek, atau polres? Banya skali jaga pigi, apalagi Sabtu deng Minggu, kurang rupa pasar. Iya. Depe lokasi dari Kolam Luis, kong ka bawa, ka bawa sadiki. Di Minahasa Utara, kata. Iya. Oh, Utu tahu depe tampa itu. Masa liko mo manyabung ayam, ada izin? Nda ada. Kecuali izin keramaian. Kalau izin judi nda ada. Itu sabung ayam itu judi itu. Kalau so pake doi, so judi dorang bilang. Kecuali kok cuma kase olahraga ayam. Iyo, judi itu polo. Iyo, mar nyanda, Utu kira itu nyanda mungkin dari kepolisian. Nda ada kepolisian nda usah izin. Masa le. Kalau izin keramaian. Itu kurang dong pe alasan itu. Alasan ayahnya nanti marah. Iyo to. Mar dong bilang alasan kata mo biking jalang. Mo biking jalang ka mana le? Betul ini. Ya, ini selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Di luar topik ne. Ya. Cuma mo bilang pa Om Utu, kase akang kata-kata motivasi. Motivasi. Motifnya. Motivasi dulu kata. Itu jo ne. Oh, sama deng tu hari kan musti ada kata-kata motivasi supaya pemberi semangat, pemberi motivasi. Iya, toh? Ubur-ubur ikang lele. Harus lebih sehat le. Ubur-ubur ikang lele. Kata motivasi sadiki le. Mar memang torang kembali ke topik, Tin, tentang ini torang pe apa, kang? Torang pe apa, ada umat Kristiani menjalankan ibadah puasa. Memang katu kalau samua torang juga umat Kristiani, kalau apalagi torang so menjalankan ibadah puasa, rasa dang torang pe teduh skali dang tu torang pe hati. Rasa aman, damai. Iyo, samua dengan begitu, dengan beribadah puasa, Utu rasa sama juga dengan umat apa, Muslim. Kalau dorang beribadah puasa, kalau dorang so talewat satu hari, sudah, so rasa nyaman. Apalagi ini so memasuki hari yang keenam. Iya tuh, samua juga, samua, samua. Memasuki hari yang keenam ini. 6 Ramadan. Ini dari Handri. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Om Utu dan Tante Tin. Oh, ini tadi kata. Semoga pemerintah yang baru bisa membawa perubahan di Sulawesi Utara, terutama kata perbaikan fasilitas umum, apalagi pelayanan publik bagi masyarakat. Terima kasih. Terima kasih dari juga. Handri. Iya. Hampir lupa le Tin ba absen, so jam 8. Soalnya absen begini. Oke. Iya. Yo, dang. Oke. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian dulu, Ba Ober, untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah mendengarkan dan menonton acara Ba Ober, sudah menyampaikan komentar, saran, dan masukan. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.